E fua uwá beci behar. Kella maccáf, Allah taala honókkan cizoré behar no bana. Keén behar no bana de híyan tokkán hotá fúni. Hodún manúic gañththí guska bani aró sófor ói ekkán zaga zaibolla. Tará din ar din bór zeddúr áñçi tai gorí faijjé, héddúr áñçi giyé goi. Montor monzilot foóñsi no faré, ekkán zagat mazé rait ói giyé goi, ziyót rait óiye híyot mazé tará tákibar bebosta gorí félaiye. Mani híyot mazé gúm zaibálla bebosta goijjé. Bebosta gorí tará cúndor gorí ódonde neiththí, neçonor fore éçe zar zar boitta tete, zar dilor mazé zeilla asé éilla éilla no báfer niya. Báfer ar, héntu uggúa maincé bóle báfer de, hóde añárar zuragún, añár thengór zuragún zodi garir dhéilla hóde na dhiya na dhiya óito, hóde ekkán ekkán kúli kúli aró hóde ekkán ekkán zaga hóde theng át uikká uikká kúli di faittám, rangal loi aró hóde cítanor mazé di faittám. Héng hoi aró bóle báfer. Rangal loi aró hóde cítan di aró hóde gúm zai faittám, héng hoi aró zeton báfer. Asir mazé 1ta 2ta baze gorí aró dór raitor ar rainne cín mazé manúic hodún bóle guzori uiththé. Hétukkúnor mazé hoódde hóde, "Ó bái, ó bái, ki?" Hóde morgo balúcca hóde sure loi giyói diya. Toi aziya tarfore hétukkúnor mazé zibáye mani ki, garir dóil zura zura táito héng hoi aró báffe, hóde rangan mui cítanor mazé diyaré neli faittum héng hoi aró báffil de manúic íba hétukkúnor mazé íbar dilor mazé ehsas óiye de. Hóde aziya zodi mui hóde garir dóilla gorí zura zura sira sira kúli eri faittum buli, mor rangan cítanor dún eittum buli aziya ubar balúcor dóil hóde mor rangó loi zaito ya. Allaye de honókka de cis honódin behar no banaiya. Ek ziyán goijjé yían Allaye hár ekka de bálai goijjé ya, hár uggúa insánolla. Héng hoi aró hétukkúnor mazé manúic íba buzí faijjé. Toi añárar báiyain, añárar video hondilla óiye de yían onora beggúne comment gorí aibá. Ar onora bóle añára ar ki gorí faribán, tuli faribán, bála bála video ókkol faite óile añárar mani page ore follow gorí diba. Assalamu alaikum.